Kivi, i Thangthara, Kiphire town la lirü, lung hi tsü Raja, ko lung hi aditu atsurüti sü lile. Age kanung khüdu hiba yukheh la ngunung lung hi. Hi tsü Raja. Ate aditu atsurü thingnung ihsa woyale. Ko hi lung hi tsü khütpida ange kanung lung lile. Hi tsü Raja hi alimih hi lung e. Hi tatok hi. Hi tsü lung Raja lile. Ko ihsanü ate aditu Rani hütsü thingnung chore. Rani hütsü achinglang lile. Ko lung hi chambute khütang nyitsarü aching aka atha yangshi pehkhala lung hinü nyitsarü adrong khümchoko arorühnü irote lung hi hinü adrong khümchocho lile. Ate achinglang aditu Rani hütsü thingnung chonung chamu pehkhala hiba lung hi achinglangnü khode mürüti Raja turonü hila kyashanung ko khode Raja turo lung Raja hi chinü lung hi khütpinü visa penung. Hütsüpü achinglang mürüti tsü tsi penung. Ko cho anya sang rashipü thali chüronung. Hiba lung Raja te pümnung. Akang la thali lung Raja hi tsünü khütang visa lung tsü kangpire. Hütsüpü chowüda khode mürüti Raja abi lishak chinü mürüti hütsü tsünü ngua mülak kangba akila zatu perepü nyitsarünü nguchoba hi chanya ihnü nührü te ngusohre. Achinglang akhuza ko sokba yo Rani. Abi yo Rani tsü ate ihsanü ngunung. Hi hi e. Hi tsü aditu e. Hi tsü Rani. Lung hi tsü Rani lile. Ko khüdubi mükhi müngu. Adela nokpipü müla shide. Lung hinü chüro ai kyanaba icha saba poko. Ko hi tsü Rani. Lung hi achinglang atiuba yo Rani tsü hi lile. Ate achinglang anyatsurü. Anyatsurü thingnung chore. Anyatsurü asang lishele. Asang liba tsü süpü. Ate amüyu tu lilele. Ko ate akang liba tsü ihsanü ate ngunung. Atsurü akang liba tsü ihsa ngunung ko hütsüla atsurü khüdu tu ate akang lile. Atsurü asang sopeko hütsü akong sü ate ihsanü ngunung. Ate sü hiba hi khütubinü anye kanung. Hütsü melangnü ite yoshoba ihnü thingwüde hiri apüm discover thsachoba limihrü te changtare. Ade ihsanü ngunungba tsü atsurü thingnung chore. Raja ko rani longyo anyütsurü ite achinglang lile, nünü tu ngunung nü. Apa yosho tsü shang hi tu roye süte sü müyopü ite nünü tu ngunung e. Apa yosho tsü thingrode yuchepa atsurü tsü lishoe. Ko apide yoba atsüla ashing sü künung. Apa yoba tsü anye künung. Hi lile ye. Hi tsü nyitsarü roh-i. Anü tsü anü pong. Ape. Anyitsarünü nyitsarü tsatsa tharü. Hi anü pong. Hi anü tsü, hi anü tsü. Ko, ting ting o. Nyitsarü. Anyitsarü, nyitsarü tsatsa. Hi lile. Adesü ite yocho roh-i ashing, ashing miba tongpunungba tsü, hila tsü ashing hi lile. Atsüpü mürti raja thaba nyakya lile, apa yosho tsü thingwüde. Hitsü mürti raja thake. Hitsü mürti raja thak. Hi küle. Atsüba atsurü asang süko arüh kongnü ngunung e, apa yoba tsü. Hi lile atsurü asang kong. Atsurü asang kong tsü khütu hihi. Khütu hihi. Adesü khütu hihi. Asang liba, asang lile nangba. Atsurü asang süshoba. Asang lile nangba yoba tsü hi lile. Atsüko arühnü te yoba tsü hiba. Nyitsarü yo thak, nyitsarü romi kyo liba. Hi hila. Nyitsarü romi kyo liba, nyitsarü kyo liba hila. Ko ashing, ashing hila. Kiting rele. Kiting shoba tsü. Adela. Uzati ko kanglungrü apüm ro hila yongre. Ko nyitsarü sü müyütsu tarü ko sangnü mütsa kerü hila khayong khang kyangnung e. Apa ite yoko. Atsünü hiba hi tsü. Khodesü sütesü ba yopo lichoba. Hiba lihi ihnü lipo khanglang ite yoshoba. Limihrü te hi history ko age kanung khütu. Ihsa te changtare. Adesü apa adrong lile. Ta pekyanü ko rashi rayang mütsachonü nyümong patu apa tsü ngusohnung. Ta hi tsü melangnü yoshoba. Adela hi asang. Raja, rani, atsurü hi asang. Ihsa te mishare apüm te salam.